السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Boum. Watukufu, ndo omba Mnyezi Mngu ike nganyi wanono, rombe Mnyezi Mngu ike mshilwa wanono, mdjuha wanono, ho handza he Rabbal Alamin. Mnyezi Mngu yaridjaanlie heri na baraka, na nvuu na swiha, harumwa ye malaho yahatru hasontsi pia, yaridjaanlie kasi wandru wa uhuma hunu duniani, hauwana ne zembi ikao ndezidjiliyo, hahwamba nezi change hasibabu ya Mnyezi Mngu, sha kazina utso change hasibabu ya Thuram, ngamuamini ya ukaya ngazidjo uchange hasibabu ya Mnyezi Mngu, sha kazina uchange hasibabu ya Thuram. Mnyezi Mngu yarinike mwiso mwema, yarinike hatima ndjema, yaridjaanlie kasi wandru wa uhimiliana ha ndjema. Heze sujet za leo, ikao comme d'habitude, y a pas le moment, ba ike ye sujet ngiona na mondjuse, ye sujet ngiona ngedjo ukana ni guguma, sha kapvatsi wakati ritsudjo hamba, nerihundre solution hasibabu ya Mnyezi Mngu, hauka Mnyezi Mngu Jabari nde mwinyi solution. Omuhimu rambe ha mastehi, rambe ha respect, Mnyezi Mngu yadjaanlie haini mwanadamu ulo hunu manga yaelewe kazi inu zeka zifanyishiha, zeka zirendesheha, ho handza he Rabbal Alamin. Watukufu wa Jamalif, ngasina sujet mbili zilo très important. Radjo handza, wa alaikum salam Khaled, wa alaikum salam Mama Dayan, wa alaikum salam Afia. Mnyezi Mngu yadjaanlie ya ukaya mdjuha, rifungu tsumu, itsumu ikubaliwa, ngedjo kubaliwa, ritimizi tsumu ya kheri, ya baraka, insha Allah, ho handza he Rabbal Alamin. Wa alaikum salam Mama Nadia, ma sœur. Na mpartage nyi mlo Facebook, hauka TikTok déjà ngwa wendji, Facebook nganyi walemevu. Watukufu, wa alaikum salam Hadji Zaher. Watukufu wa Jamalif, ze sujet rilo nizo ngasina deux sujets zilo très important. Wa alaikum salam Famadji. Deux sujets zilo très important. Ba ike ngapvwadjoka uka miguguma. Haukaya o usiku wa juzi, wa alaikum salam Okada. Wa alaikum salam Rose Ngamhandzo. O usiku wa juzi ruonesa sujet ndzima ikao ribidi riyambe juzi, wakati ikao ze sujet zika ndraru, karidjambe ndzima, sha riparisa wana message, raili rimonesani ukaya ngapvo sujet ya mwananyasi, Mkomori ufanyo hazi, ikao handjia harumwa mtsango ndena wananya, ya haina mwezi hani mndru hakautoa 1000 euros. Haina mwezi, wa alaikum salam Enzo. Haini mndru hakautoa 1000 euros. Wa alaikum salam ma sœur Mama Nadia, Mama Nizar. Ce qui est pire, c'est quoi? Ndo ukaya, o wakati warenga ontsi pia, yakaubidi yarenge wa mwiso, hari wadjua ukaya ze kartasi arumiao ze tsi zahahe, waharaya wamnika déjà ngasina 3 mois, ngandro rafanye 4 mois, kwadjamnika o mtsango wahahe. Halafu baanda ruonese annonce, rizamba rikandza rambe juzi, sha baanda ze sujet zika ndraru, ruone ukaya ngaridjo uzamba leo. Wa alaikum salam Mirinda. Ramba ngaridjo uzamba leo, bahe wakati raonesa ka ngaridjo uzamba, tsiparisa wana message wahe makariboshi wanu, wakati ka wa alaikum salam Mangi, Mami Antel. Tsiparisa message yahe mazababi makariboshi wanu, comme quoi, hama pvala ngwandzo wanishangaze, subhanallah. Hama pvala ngwandzo wanishangaze, subhanallah. Comme quoi, yeke tsumuhisa ngwadjo kausa Marseille. Si je suis un homme, ngwadjo uniona. Si je suis un homme, wakati ka tsiwapara, tsiwambia ye hadisi, avant raha, ramba ngaridjao pvanu, wanike mwananyao ye mapesa hao. Waonesa ya ukaya ngwadjo mnika wakati kao ndo wandzao. Est-ce que wandru hama ndanyi, wa alaikum salam Mariama Mwandjie. Nyi nde wanadamu mdjo kaunishangaza. Nyi ndi wanadamu mdjuka unishangaza. Nyi wandru mlo msiruni mfanyo hazi. Je sais pas si c'est Monaco, je sais pas si c'est Nice, ntsuhandza nilocalise wo mdji. Nyi ndi wanadamu mdjuka unishangaza. Hunu mi niliyo Marseille, nambao tu ezidjiro Marseille, kwatsu nishangaza ngera be makaseti. Mlo msiruni mfanyo hazi. Nyi ndi mdjoka unishangaza. Ye problème wallahi kamna uoze kamsi Marseille mwanipara. Kamna uoze uka ngamwamini ukaya à n'importe où. Wa alaikum salam Ben. Wallahi na Mnyezi Mungu. Wa alaikum salam Futumu. O wakati mdjo unipara mnambia katula mungasi la gare. Ngaridjo mahala kadha. Ntsudjofanya live hata nimwaswilini. Ntsudjofanya live hata niwaswili mahala nikado mliyo. Ngaridjo udja harumwa sujet yahe shababi wo yarendwa zinayi. Deuxième sujet, Mnyezi Mungu naripvwene shari. Mnyezi Mungu yarinike sitara. Ya mwanamshe hatru, mdzadze hatru, tsi mwanamshe hatru. Mdzadze hatru ye mwana hahe yadungana na mwandzani wahe, waka udondo dahoni, ola mdzadze hadjuha ne mwandzani wahe, mwanahe, mwanamme. Hau ye mwandzani hadjuha usoni mwa mdzadze wahe mwandzani wahe. Ye mwandzani wahe baanda hazi constater harambwa ukaya y a quelque chose entre mon ami et ma mère, ika obligé ye mwandzani wahe yamane no ola mwandzani wahe, yadji écarter mwambe ukaya utsidjo djo hatru, ntsuandza nihone ndrongoo za mdzadze hangu. Ye sujet inu ya hale mbapvi, sha rikandza riparise ze deux versions, rihundru ika obligé leo dje riyambe, wakati ikao ola motro hasa hundru ye paksi. Ahundru ye paksi. Wa alaikum salam Bakar Ala. Haukaya hafanya paksi ndaye na mdzadze. Watukufu, ngaridjo hudja harumwa ze deux sujets izo. Rimwambieni ya ukaya, kaitsina mwanamshe, kaitsina mwanamme, kaitsina mbaba, kaitsina mdzadze. Si wana avec mastehi nezi change. E mwinyi changement tsi twira mumtsidjo do shangaya. E mwinyi changement Mnyezi Mungu Jabbar. C'est pas que à moi que je veux parler là que ça va changer. Non. Hayini mndru yaelewe ukaya zinu tsi ndjema. Horenda mwananya mnika confiance nayi, c'est pas bien. Ngaridjo hudja harumwa ye mahadisi. S'il vous plaît, nampartage nyi mlo TikTok, mpartage nyi mlo Facebook, hauka nyi nde mko usiu ha mko udema, partage, ngamdjo remwa ne ma AVC, hau ngamdjo remwa ne crise cardiaque, alors que vous êtes là, ngamnangaliao, ho partage ngiyo ndziro usoni mwanyu, sha, ça va. Watukufu, raredjea harumwa ye sujet, ndo mwambiani ya ukaya rifanya sujet pvanu juzi, mshelo wa djana, ya mdzadze hatru lo Bushini utabiho, usouffre, ye mwananya yamvuriza. Ye mwanamme hahe yamvuriza. Alhamdulillahi, o mahala nikao apvasa yaliyo, rangu juzi rafanya message, rihundru mwananyasi, mwanamme, ulo hunu Marseille, ikao ye famiyi yahahe, yo uka iho Majenga, haone message raifanya, yahe mdzadze hatru ne mwana, wapvehwa iho ndo wafanye traitement, wabakisha na 2 mois ho tunda, ila ikao, traitement ikao ndo wafanya nge wasezao, ridemande msaada, wendji wamsaidia, wendji ngwamsaidiao, ba hata rihundru mndru, hamba Thuram, nambiye, ngarenda mwendo, nipare mwanama, e mwanamshe hangu, ne famiyi yahangu, walo Bushini, wende warenge mdzadze wo ne mwana hahe, wende waensho dahoni. Alhamdulillah, rihundru mwanamme, shababi, mze wahatru, yaripara pvo rafanya message, yanambia Thuram ngami prêt nirenge mdzadze uwo, ngudjo hula, ngudjo hunwa, nami apvasa nuhambiao, ngamdjo pviha mapesa iho Bushini wo hatru, ngudjo enda yarengwe yende yabaki ho dahoni, hata ye traitement ya, hata yatimizie mezi 6, hauka iyo mezi 2, wakati iyo ya préparé wa yaseza. Alhamdulillahi, rihundru, merci beaucoup, Amour Douce. Partagez, s'il vous plaît. Bonjour, Fatima Latour. Alhamdulillahi, wende uniparo. Laisse-moi. Alhamdulillahi, rihundru wandru, wanashe hatru. Yo nde mana ridjo ndo mwambiani ya ukaya mndru tsi mndru. Urongowa, ula rongowa, c'est pas pareil. Ngapvo wanadamu ikao Mnyezi Mungu, nano ubinadamu ne confiance, Mnyezi Mungu yo ureponde. Rangu juzi hata djana, wanadamu wanga wareponde, ra wanashe hatru walo Paris, ra walo hunu Marseille, ra walo ze ndzia mbali na mbali, ha usaidia ye mwandzadze hatru ulo Bushini. Ha umbeshe ya Mnyezi Mungu djo mbarikini, ya mdjezeni heri. Nane mwananyasi ikao harenge initiative he message rayamba, ikao ye mdzadze ne mwana apvasa ngwao mihononi ya fami, ngwadjo hula, ngwadjo hunwa, kwana ulipva mba hindru, ze mbio zahatru rende mbio, rirécolter mapesa, insha Allah, ndaye ne mwana hahe, ye 2 mois yo timu, watsindze ze billet wasezao, raili ye mwana mma hahe yambe haiho, hamtsuwa. No usiku wa djana rikana mahadisi, wa alaikum salam le cœur, damina ye mdjomba, ye mwana mma wa mdzadze. Wakati ikao tsudo fikiri ka nguni paro, yende yadjikaze, yende yambe tsi djihindri, sha hende haka Samina Antoine, hadjeleza alhamdulillah, Mnyezi Mungu ngudjo mbariki, sha tsende, hauka si kardo kawahara hurwawa. Ika ipasa nde ze ndjema za mwana Mkomori. Yavuke, insha Allah. Watukufu wa Jamalif, ndo upveshela marahaba ye mwananyasi ikao ndo yarenga mdzadze hatru ho Bushini, yamrenga, yapare fami, ondo wamrenga pvaha, yalo bien sécurisé. Wa alaikum salam, mwana Nuru Ali. Jamalif, ngaridjo harumwa ze sujet zahatru. Ridjo andisa ye sujet yahe mdzadze, usorte hau ulo ndene mwana, ye mwandzani wahe mwana hahe. Karitsu andisa iyo. Ngaridjao harumwa ye sujet yahe mwananyasi, rakabidi rambe juzi ratsuyamba, ikao woyi shababi, yadja nyumeni, yadja Farantsa, 2022. Baanda yadja Farantsa 2022, hadja hahulu mna ipvandre wa Shimaore. Hadja hahulu mna ipvandre wa Shimaore. Insha Allah, Mariama. Hadja hahulu mna ipvandre wa Shimaore. Hadja 2022 baada hulu mna ipvandre wa Shimaore. Hadjivuriza harumwa emidji ilo hule na Marseille. Ende yatapale dja ondjo yatapalao. Haukaya ngari amino ukaya hunu manga ye ma sans-papiers wao ndo wako uhundra mapesa. Wao ndo wako ukana mapesa. Haukaya ma sans-papiers wao ndo wako ufanya hazi za udziro. Partagez, s'il vous plaît, nyi mlio Facebook. Wao ndo wako ufanya hazi za kiudziro. Wao ndo wako utuma wadja wafanya ze nyikumbi. Pvwatsina ma sans-papiers ze nyikumbi kazidjadjo henda pvahanu. Pvwatsina ma sans-papiers ze nyikumbi kazidjadjo fanyishiha. Hauka ze nyikumbi zo fanyishiha hasi ma blédards. Ritsona kartasi, si nde riko hudja rikorompe wa nusu yahatru, rende ripvehwa ze mali ni wadzadze walo manga, wandzo waribaibu, no wana hao, wahundre ze mali za nyikumbi, waripve hwenda. Yapvo ngaridjo kaya iwako uhundra kartasi nde ma sans-papiers. Yahandza ni wasuli nambe ukaya, nyi wanadamu mlo hunu manga ngamdjo ya ukaya, mazababi wendji walo harumwa entsi inu, 99% walo harumwa entsi inu, ridjuwa kwa ngwafanyao hazi na kwatsina makartasi. Ngwafanyao hazi na kwatsina makartasi. Mais ce qui est pire, c'est quoi? E shababi woyi hende ngufanyao hazi ngende na wananya wa Komori harumwa mdji uwo. Ikao baada ngwafanyao hazi, mi tsidoriya ho hamba ndrongo za husu hazi, zahe mafitna, na si ngadjo ka ngapvo midji mindji ilo hunu Farantsa, wo handza wafanye hazi, comme quoi wa imo mdjini, sha ya utsomo mdjini, hau yatsuwahusu, wo udjwa mfitiniya. Mi uzamba pvanu, muparisa menace, muhamba djao, djeli katsifanya message il y a pas longtemps. Ya mdji ikao walo wendji harumwa entreprise ika obligé wende wafitine mwananya wa ulo yapvo, ikao tsi mdji mdzima, yo ulipvwa mapesa mendji, ye shefu, wende hata wamfitini ya ukaya katsina kartasi, ne wende iwatriye wananya waili wo mdjini. Wapare polisi, ye motro ola haparwa ne polisi, alhamdulillah, hashindi, ha esquivé hatrawa. Ye polisi djivuriza uhazini hula, wende hula wabahatisho wananyao wala wakahandza, wafavorisé we hazi. Yapvo ndo djuwa ukaya Mnyezi Mungu eka ndo humo lipva, roho mbi keza ya lulu. Yo riyamba il y a pas longtemps. Riyamba juzi pvanu sujet. She alhamdulillah, wananyasi kao ndo warengwa ne polisi, wo mdji wahao wahimiwa en 100%, wende hata pvasa watolwa. Iyo roho mbi ya mazababi waifanya. Ridjuwa uka sontsi piya ridja hunu djeli tsahe. Ridjuwa uka sontsi piya rilawa harumwa taabu na mashaka. Sha ngapvo warendeha walo na virus fantôme, walo na roho mbi, ye bazi yahao, ohandza wale wao she, e wananyao watsile. Wadiwaza ka bahati ya kusudiwa haina mndru ngena riziki yahahe. Kena utsokishinda ukiri, nike hazi ndzima dami nawe unifitiniye, uka ngodjo ka utsaganyo mshahara wahangu ni waho unikiwa. Izo ndrabo. Ngarendao harumwa sujet, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, insha Allah. E shababi woyi ngufanyo hazi harumwa mdji, ikao nge yapvo depuis longtemps, wo ushinda walipvwa dans le 2000 quelque. Yapvo ngwalipvwao mendji. Wadja wandjia harumwa mtsango wa 13 personnes, des jeunes. Hondjia harumwa mtsango, haini mndru hakautowa mwezi 1000 euros. Haini mndru hakautowa 1000 euros harumwa ula mtsango. Ngwawo 13 personnes, yapvo haina mdzima ngurengo Hunu waredi, mais alors, où est le problème ? N'importe quoi. Nyi ngamfikiro ka hunu Farantsa. Hunu Farantsa. Ye mzungu katsudjuwa la CAF. Ka unu widzi. Katsudjuwa femme seule. Ka unu widzi. Quand je parle en comorien, mtraduise problème hanyu. Ngamwandzo ike hama ze kartasi kazitsuhulwa. Ngamwandzo ike hama katsurumia makartasi fantôme ratsahe maesha. Ewa yapvo tsura mudo uzambo wa eshe. C'est ça. Tsura mudo uzambo wa eshe. Sha izo mzungu katsudjuwa. Ye mapatron kwatsudjuwa. Ngari mwambiyao ni mwelewe. Dje mdru na mbwe zitswa. Kangao yapvo ngonesa makartasi izo napvo. Yamba wanu kwatsuyelewa. Yamba wanu kwatsudjuwa. Na mwene mwa traduise. Hunu warende. Ngwa harumwa ze réseaux ngwambo makartasi. Pvanu. Epvanu ngamfikiri pvanu mzungu katsudjuwa ka ya femme seule. Ila hamba ani. Unu fantôme. Waho wandru watsongo rumie femme seule. Mwe ngudjuo. Yambwe mzungu katsudjuwa ukaya we mndru watsulolwa. Utsongo uzaya wamba nga ufa msweli haina usiku. Haina libala katsudjuwa ka ngwa mwendrabo. Ngudjuwa ndro. Sha ndo mwenyeshi. Narilawe iyo. Watukufu, ola mwananyasi hende hafanya, hakaufanya hazi harumwa mdji nde na wananya. Baanda hakaufanya hazi harumwa mdji nde na wananya, ola mwananyasi wola nge hazini hula depuis longtemps. Non, y a pas de souci, Aboubacar. Ntsoka uhambia Abdou, Abdou, ntsoka uhambia uka utsidja nkete, parce que ye Mfarantsa ngudjuo. Ntsishangaye katsilongwa shiko, ngapvo wakati tsika udo fanya live, ngamwishilao nyontsi pia. Eka tsione ma contrôleur, tsione ne polisi, je suis, mi nde mdzima harumwa Wakomori hunu manga, niko hamba ukaya hewe, haini yatsuhula ticket. Haini yapasha harumwa bisi yatsu pointer. Na sihe yatawe, be wana badurwa, tsika udo rumia terme ya wana badurwa. Na mtawe wana badurwa, ba ngwao National, ngwao Métro National, ngwao Noailles, mi nde naka udo heya pvanu no watwaza. Ndjaka urongowa Shikomori, ayi Shizungu, Shikomori. Ze video zangu zibaliwa zende zipvehwa RTM, ka weyi Mkomori, ye hazi yahahe yado heya pvanu, yetwazo Wakomori, wapashia harumwa emabisi. Ye uwo ndo wo Mkomori, ndjaka utwaza Wahindi, ndjaka utwaza kabila zindrwadjina, ndjaka utwaza Wazungu, tsika utwazo Wakomori hama ndami tsende tsifitiniwa. Ze video zangu zende zipvehwa commissariat Félix Pyat, zipvehwa na RTM. Mnyezi Mungu nabariki mwananya Mmaore, yanione ntsu iyo. Honiona hanambia we Turamu tsabawi harumwa bureau ya RTM Bougainville. Hanambia viens. Emdrumshe wahangu ye fan wahaho. Emdrumshe wahangu yo hudunga hakuu. Sha ntsondji, rindjia. Hamba Turamu, angalia, habue ordinateur. Tsione ze video naka udo hamba pia, za utwaza wandru eka ngapvo e police ma contrôleur, ngizo enregistré RTM. Hanambia Turamu, weyi Mkomori ndiya dja hu, ya hubalance. Fanya ze sujet zaho, trawa ze sujet. Zinu ba kuna urengwa pvasa, ngwadjo hantsi wahulocaliser wakati kawo ngawa en direct, ngwambo sujet hama nda inu. Ye uwo ndo wo Mkomori, ndenda yanivumbua ka ngamdongo twaza Wakomori. Est-ce que eze message naka udo rongowa, tsika udo twaza Maturamu ulo Komori? Tsika udo twaza efamiyi yahangu walo Komori? Tsika udo twaza, tsika utwazo Wakomori wontsi pia. Mnyezi Mungu yawavukishe eka ye ma contrôleur ngwao. Tsende tsi balancer. Enga mi nda huntsi pvanu, je suis là. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Depuis ce jour, ndjaparo fanya sujet hama ndiyo. Ndjaparo. Hauka tsende tsifitiniwa. Owala hasaramba ndo Wakomori. Ngapvo usiku naka Boulevard National. Ndende nahundra ma contrôleur apvo ntsi pia. Wakomori waili mazababi. Watsukana kartasi na watsu pointer. Il y avait beaucoup de Comoriens. Wendji waka Boulevard National. Mi nde natowa mapesa hangu de ma propre poche. Nakawalipvia ze amende. Baada ntsudjuwa nafanya ze message na baada mfahamu. Na mi ngami yapvo tsikapvo. Tsitowa mapesa hangu, tsiwalipvia ze amende zahao. Waka Wakomori wendji yapvo. Waka mazahidi. Haukaya yo nde heli ya mwanadamu ikao Mnyezi Mungu hambamba rukwamba imani. Tsi ndo watraza, tsi balwe hanywa, tsi fitiniwa. Sha pvo nenda pvo ndjaona ka pvo wazingarwa tsitowa mapesa tsiwalipvia ze amende, ne watsirengwa ne polisi wadjwamba ngwaenda ngwapvehwa Komori. Wendji na wendji walo Boulevard National, waka mazahidi, wakaya pvo waona. Uka je le fais. Mnyezi Mungu ngudjo rinika hatima ndjema. Mndru tsi mndru. Ze roho kazidjafanyisiwa. Hani mndru hapvehwa ani, hanikiwa ye heli yahahe. Ye shababi wo ibada hende hafanya hazi. Handjia harumwa mtsango wa 13 000 euros. Wakaya 13 personnes. Baada waka 13 personnes, o mtsango wende hata yedi yakaubidi yarenge wa mwiso. Wa alaikum salam Kiki Maweni. Baada yedi yakaubidi yarenge wa mwiso, ola shababi, o mwezi yakaubidi yarenge, kwadjamnika. Mwezi wa mwando, mwezi wa pvili kwadjamnika. Hende ha demande. Haye pvandze pvanu tsoniko mapesa hangu. Ngaridjo uhunika, na mwishe ye terme, ngaridjo uhunika wakati kao ndo randzao. Subhanallah. Merci beaucoup de partager Kiki Maweni. Wamwambiye shababi ukaya ngaridjo uhunika ye mapesa yahaho wakati kao ndo randzao. Ula 13 000 euros ya mtsango, shababi utsona kartasi, utapalo, pvala wala wajere wo mtsango, hari wala wandru, ikao walona kartasi, wamuhimiliye ha shari, ngaridjo rudi tsena riwambiye makabwabwa yanu. Ngaridjo rudi tsena riwambiye ya ukaya. Wallahi na Mnyezi Mungu. Kamna ushinda mnifanye hata. Parce que mi ngami Marseille, là où il y a le règlement de compte. Je sais que je parle beaucoup de choses ikao. Wendji wadjwamba turamu za bandri ya tso ufumwa. Za bandri ya tso ulwawa. Yo hasibabu ya Mnyezi Mungu. Yo nde mana ntso ulwawa Mnyezi Mungu usiku kodjadja. Na wa usiku udjo hudja, eka tsambilwa ka ngamlao duniani, ngandjo ulwawa pvwatsina hata. Haukaya mi tsi ndo tsatsaya. Nika ndo baki ndani kakani roha. Sha muko mabangweni, muka harumwa ze shuhuli, muka harumwa ze activités za shikomori, muka harumwa ze place, mi tsi sawa no wanadamu walo ailleurs. Wenda wandjia watsatsaya. Mi, l'homme de public. Muka mondziani. Yapvo bo mazababi nyinyi. Hemna message mwanifanyia djana. Wallahi kamna uoze wala kamna usubuti kanyi wandru waume. Musa Marseille mnipare. Wale kamnipara wallahi ntsodjo fanya live hata niwasulu pvanu nikao ndo mlio. Na mke nyo 13, hau 12. Mke wararu, mke wane, ndjamba ngami na nvu za ushinda niwane na wandru wa mada wao. Sha ngamuamini ukaya, baike nganyi wararu wane, wo ndjo mzingara ridjo enda kiyama. Wo ndjo mzingara ridjo enda kiyama. Hauka ngamuamini ukaya, ngamina pvahanu pvwa uzingara nikaze manyo nipvuwe. Ntsudjudjuwa urende ha vampire nnwe damu. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Nyi wanadamu wa pewu. Wenga mumbazizao finalement, baada kwatsumnike mapesa hahe, kwatsumnike mapesa hahe, wasi yapvo, ola motro wayi handjia uhara, nganondo rafanye 3 mois, kwatsumnike mapesa hahe ya 13 000 euros yaho mtsango, ye motro hata hazini harudi. Hauka nguono ka ngwao ma capable wa mbatse. Ngwao ma capable wa mbatse. Subhanallah. Ngwao ma capable wa mbatse hazini, hasibabu nde mapesa hahe. Nyontsi pia mrenge, ye motro hastahamili. Ani, habaki hata nyontsi pia mrenge, ikabidi arenge turu yahahe. Pourquoi mumtabishao? Zemenge mumtabishao shababi ikao, utsona kartasi, ridjoka sontsi pia, ngaritapalao. Ipvanu ngapvo mdru ko udjikaza, wewe uko hamba tsidji Fadel Ben. Ngamdjikazo. Yeka ngamdji défendre, apvo ngamdjikazo. Mi tsi mdrumshe, mi mdrumme. Ndjamba kudjadjo niwa, sha wallahi kudjadjo hudja ushinde unishangaze. Kudjadjo hudja ushinde utsonge nikentsi à genoux. Wallahi na Mnyezi Mngu mdzima hadjo henda. Yo ndeli ya mdrumme. Je suis pas dans mon téléphone que je parle comme ça. Je suis dans mon téléphone, je parle. Halafu mi urongowa ho mabangweni, muka mo ndziani, à n'importe de taille et de muscle. Yo udjo ndjiliya ngudjo na kadjili ya mdrumme. Ibakisha ya ukaye est-ce que ngudjo shinda ya tene. Usubuti no utene c'est à part. Mnyezi Mngu nanike hatima ndjema. Na mretse cinéma, ho kantsa mwana téléphone wa batani wa hanyu. Au lieu ya usoutenir wane na mrikao hama ndoyi. Utsona kartasi ya dhulumiwa, mdodja mufanya na commentaire fantôme. We ngudjikazo, vas-y, tu peux venir. Tu peux venir voir. Tu peux venir. Ntsi Bretagne na tsatsaya. Ngami Marseille. Ngarwano haki he mwana Mkomori. Utsona mba mdru, utabiho, usouffre, yatabishiwa ni wananya, wamrenge mna kartasi ka, mna riali ka udio alonayo. Est-ce que wo binadamu? Wo tsi ubinadamu. Bahi ngarimwambeni bo mazababi ma fantôme. Eka kamdja mnike mapesa haya. Eka kamdja mnike mapesa haya. Ye mafoto ya hanyu un par un. Nyi makama dhwamana wa uzingaro mtsango. Wikuza. Nyi makama dhwamana wa uzingaro mtsango. Karina umbani nafasi. Karina umbani nafasi, ndjo mpublieni. Wallahi na Mnyezi Mngu. Haka we mdru ikawo utsona ani utsona kartasi. Na mdru ikawo utsona maesha, oui Saidi Mhoma. Wa alaikum salam, mon frère. Na mdru ikawo utsona maesha, utapalo, yahundre mna riali, yahule maesha, yatsahe maesha, uwo mdru kadji umdhulumu, mdru kadji umrenda nayi. Wo upeu ndo mwaufanya, ha wo upeu ndo ufanya. Na mnike shababi we mapesa yahe, 13 000 euros, c'est beaucoup. Yo mezi minga ya tabiha ya souffre. Djuma utsose mbuhana yi, ridjo kazi hazi za hunu ezindji, zo uwa maume, zo angamiza hata wanaume wendji uka hundru wakati wa hwenda Burundi, uka hundru wakati wa udjibiwa. Lo mdru ndo amba ukaya, 13 000 euros ya shababi usimbuho, ya ndjarma mtsango mdo mtabisha mdo abaga mdjo mnika wakati kao ndo mwandzao. Wallahi na Mnyezi Mngu, j'attends et j'ai hâte. Yetsu mwihise kanyi wanaume mse Marseille. Eka wanaume mse Marseille. Be wakati mwadjo oser mfanya live, reka TikTok, reka mfanya live, reka Facebook, mwamba Thuram viens, on est en Bretagne. Wallahi na Mnyezi Mngu ndjo hudja Bretagne. Heni mahala nikao ndo mlio. Reka Lyon, reka Paris, reka Bretagne. Bo Thuram ngodjikazo, ntsudjikaza. Ndja tsatsa ya ndrongo. Ngamrongoa en public, je suis un homme. Et je sais que je suis prêt à tout. Ili uprotéger ye utso ushinda. Ili lwanilie ye udhulumiwa utso ushinda. Ye utsona mba mdru. We ikatsina mdru. We tsi ndawe ulona mapesa, ulona hazi, ulona kartasi. Yadjwamba ukaya hurendwa nayi. Sha we ikatsina mdru. Katsina vie. Sha ngutapale djuwa tapalao. Yapvo ngarudjo muhimilia. Ngarudjo muhimilia. Bahi ngamwambioni bo mazababi nyinyi. Ngamwambioni. Ngamumnikoni emwa. Hauka ngamfanyo hazi ngamlipvwao mapesa. Na mumnike shababi woyi. Na mumnike shababi woyi. Halafu kamna usubuti. Mwambe ngamdjao. Ila bwabwabwa mwaka hamba harumwa telefoni. Sha kamdjadjo oser. Hadisi na tsimtore yani kamdjadjo oser. Nanyi mwanambia ka Thuram viens. Wallahi, ndjofanye billet nidje. Eka mdjoka wandru waume, wakati yo ndjofanya live, wakati ndjo parsani, wanadamu waone kaya nyi nde mwarengea shababi, utsona mba mdru, mumdhulumu we mapesa hahe, e wakati weni djoka udjiri zidjiri, o wakati uwo. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mngu arinike mwiso mwema. Ngamdjo hundra wanadamu mavampire, wapeu wa roho mbi, watsoona ya ukaya woyi shababi usouffre, utabiho, vaut mieux qu'on fait tout, hata Mnyezi Mngu yadjaanlie shababi woyi yatsahe maesha. Mdru utsona kartasi, yende yarenga risque, yafanyo hazi za kartasi zitso zahahe, wo mdru ikao yarenga risque, yandzo yatapale. Iyo ndo wendji wahatru rilo hunu rutsona makartasi, hayini mdru ngutapalo, ne yahundre maesha. Yo tsi aibu, wendji na wendji, combien? Mazababi wendji walo hunu, wapvaye Misiri inu, ilo Farantsa. Watsahe maesha, watsahe vie. Walo wandru wadjihantsu kaya ngwandzo watsimbe mbi warende nayi. Subhanallah. Halafu shababi woyi vraiment, ze barindri wandru hama nda wanu, Watsubahatisha mndru hama ndami, somo male mapesa ngwadjolawa. Iyo sûr et certain, sha ye problème, mhantsi ukaya yo utsona kartasi, ye kadji ukana haki, hau ye kadji ushitaki, c'est vrai, yao mapesa, fantôme par exemple, sha utsikubali, zo nde ze nvu zaho, yapvo nde pvanu mwaka urenga bahari katsina kartasi ya Rabbi. Nitsahe combat, bon, c'est toi qui veux, si tu me cherches, tu veux me tuer, tu veux me faire du mal, en tout cas, je suis là. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Heni yadja hunu wo hadja djiyatsahe. Rilawa harumwa taabu. Ridja hunu lidje ritume. Koma mwanadamu yarendao mwananya hama ndayi hunu Farantsa nayi. Nganyi pvwadzima ngamonao ya uka wendji wahanyu nyi tsi wandru ikao mwazalwa hunu. Mwamba nganyina makartasi. Owana wazalwa hunu kwadubala ze roho mbi zahanyu. She nsonga ka we mndru apviro baharini hama ndami. We mndru yanambwe bahari hama ndami. Wo ndo ulo na roho mbi yahe mwananya mkomori hama ndaye. Sha kamna wono wana wazalwa pvanu wakane roho mbi ni wananya wo. Harumwa ze hazi. Ya Latwif. Owandru wazalwa hunu, owana wazalwa hunu, wanashe watru, owahu watru, owanashe hatru kwadukane roho mbi raha nasi rapvira mo baharini. Rinambua bahari na bahari ridjua ka ngapvo wendji wahafa, ngapvo wavuka, ngapvo walo zidoro, walo Farantsa pvanu, ngapvo ikao Mnyezi Mungu hawatamani, wawontsi pia wa essayer misafara ya baharini. Wewe hudja ngono ya uka wendo waka ubidi ule waweshe, urende mwananyaho mkomori nayi, usouffre hama ndawe, bahari hundru mna séjour fantôme. Mhundru ze séjour, ngofanyo hazi, pvala déjà ngodjono ukaya ngawe Eric Zemmour, hurende ha raciste, kutsandza wone mwananyaho ikao, utsona, bahari nguhundro mapesa. Bahi ngarimwambia namtwe mapesa ha. Eka kamdjatwe mapesa he mwanike shababi woyi. Si tsi watsovu adabu djwa kuka watsovu adabu. Si karido pvenua wandru djwe wandru wako pvenua wandru. Si karido fedhehi wandru dje wako fedhehi wandru. Nganimwambioni ya ukaya nyo waili. Ikao ndo mlo no mtsango. Namnike shababi woyi mapesa hahe. Be eka yeka na ushinda yadjidéfendre, mimi ngamdjo wadéfendre, parce que uwo mwanama, uwo mwananyasi, ulo harumwa taabu souffre hama ndanyi. Oui, ye problème ndiyo, ngapvo wandru wadjihantsi, bo Swalihi Ali ya ukaya, yo utsona kartasi kadjushitaki. Moi, j'ai pas de papier. Mndru nadje pour voir, j'ai pas de papier, moi, Thuram. Je suis blédard. Ewa, ntsina ushitaki. Hata commissariat Flispiyati, quand je suis passé là-bas, mudjwa undjia au commissariat, c'est de te saluer ma police. Ah, je vais avoir peur. J'ai pas de papier. Ngami mhara, n'importe quoi. Subhanallah. Be ngamwambioni mazababi nyinyi. C'est pas une menace. Sha ngamwambioni. Yeka kamdjatwe mapesa shababi woyi. Ika wandru wadjina wadjoka wamvumbwane madzina hanyu. Wavumbwane midji ya hanyu. Ye différence ya ukaya mimi tsi sawa nao. Yapvo mi ngamrudi tsena nuhambi. Nimwambieni ya ukaya namumnike mapesa hahe. Ha ukaya eka kamdjamnike mapesa hahe. Wallahi, wandru pia ngwadjo mdjuwani, kanyi nde mazababi, mwadjihantsi mumdhulumu embahazi. Baada kamdjamnike mna riali wahahe, déjà ngena fikira ukaya wandru watsokilwa nike mapesa hangu. Yenu enda hazini ntsina utsopulwa polisi. Déjà hasa hadji écarté. Halawa iho hazini, hadjivuru baada kamtsumnike mapesa. Wotsi usilamu. Halafu ngamdjo uhundra makabwa bwana mabibi na wanaume masera. Wandza ze roho mbi, ikao ye bazi yahawo ndiyo, warende wananyawo nayi, wafitine wananyawo, wadje pvanu wadjomba ukaya we hindri. We hindri. Hauka heni mndru ndjo mona handjia harumwa commentaire fantôme. Comme quoi parce que ngari dayiliyao, shababi utsona kartasi, ntsu dayiliya mndru ikao ulo ne maesha hahe. Ulo ne nationalité yahahe. Wa alaikum salam Nasser Swaleh. Ulo ne vie yahahe, ngamdayiliyo mndru ikao utsona mba mndru, wandzo yahundre maesha, yadhulumiwa hazi yaifanya, pendant mwaha na mwezi, iyo 13 mois, ya haina mwezi 13 000 euros, watsokiri wamnika, c'est beaucoup 13 000 euros, wo upeu iyo roho mbi, ngamrudi tsena nimwambieni, ya ukaya, wallahi na Mnyezi Mungu namkane nationalité, mkane séjour fantôme, ntsina umbani nafasi, wala baike mdja, mdja wa raru, wallahi mala nimdjo kaya ngamdjo hudja, Eka ngamdjo ka uhundre swabaha sha unikaza pvahanu, sho Wakomori ngwadjo wona ze visage zahanyu. Badi kampvuwa owakohenda haraka, wende wafanya ze règlement de compte, wadja wakaza tura mumba pvahanu. Sha izo mi tsi ndo compter, mi tsi ndo waza. Mubaki ho pvondze hata tsi rentre masihu. Mudjwa hudja 22 heures, mudjwa hudja 23 heures, mudjwa hudja minuit, à pied par exprès, mi kadorenga shombo ho rentre, na mi uka Bougainville. Yapvo mi tsi ndo tsatsaza, jamais de la vie. Yo handza nimwonese na ukaya kapvatsi mndru yadjoka unitrandani, bahari ndo walala djo walalao. Wakati kwa ngamuamini ukaya tout ce que je dis, j'assume. Wala ngamuamini ukaya ezungo zahangu, ngadjo he shinda zikingiye ze ku. Ye udjo remwa pvanu ngedjo ukantsi, ngamdjo shinda n'assume, nge mimi ndjeni pointer. Sheka ipasi, mdjihentsi makalbikasi, ya urenga shababi utsona mba mndru. Mumrenge 13 000 euros bahi mumpve hwenda. Lili tsena mumenyele mba hazi katsusubuti yadje hazini, wo upvewu yo roho mbi. Yo roho mbi. Oui, kaubidi yafanye plainte mwanama Karim Said. Sha vraiment ntsudjuwa imazababe la harumwa entsi inu. Ni wanadamu watsuna ze kartasi, wadunguka wahara, waonesa ukaya t'as le droit de faire plainte. Hudjo djuwa ufanye plainte bo shababi ulo Farantsa pvanu. Utsione ukaya ntsina kartasi ntsufanya plainte. Hudjo djuwa ngawe na droit ufanye plainte hakiya. Ye wazungu wanu ngwadjo kaya ngapvo wendji watsona kartasi walo pvanu. Haukaya mtsidjuwa ukaya wowo watowa mbapvi kwamba aide médicale. Ila wanikamba nde ma sans kartasi. Nde ma sans kartasi watsona ze kartasi. Wao ndo wanikiwa mba ngwaona aide médicale. Est-ce que yapvo wo mndru wanikiwa aide médicale, wende udo henda utsaha unono waho ka ngawe mwade? Est-ce que kuna udjuwa undamba ukaya mi sans papier nadhulumiwa, mi sans papier narendwa nayi, mi sans papier ntsimbwa mbi? Ngodjo djuwa. Sha mrende hawahara, pourquoi? Manga inu ridhiki. Hayini yaumbiwa ukaya ce jour même il va partir, il va mourir, c'est obligé, c'est Allah qui a écrit. Eka hwambilwa ukaya huyenshi manga, manga, maha kadha hata kadha ngodjo siswa zaho Komori, ngodjo si. Izo Mnyezi Mngu yo ridhiki. Yapvo ngamlitsina be mazababi wanu. Ye 13 000 euros ya shababi ikao mwananyanyi mko ufanya hazi pvwadzima, mwandjia harumwa mtsango, mtso umnika, wo upvewu. Ngamdailio shababi ikao utsona kartasi, utsona hata maesha. Ntsi pvanu nadailia mndru ikao ulo ne permis yahahe, ulo na le gari lahahe. Ntsi pvanu nadailia mndru ikao ulo ne nationalité yahahe, ulo ne maesha yahahe. Sha ngami pvanu ngamdailio yo utsona mbiho, ngamdailio yo utsona mindru, ngamdailio yo utsona hanyo atsudjo subuti yarongowa, ngamdailio wo ikao yarendwa nayi. Namtowe mali yahahe mumnike, eka ngamdja mnika ngamdjo uregretter. Et j'ai hâte, imdje, baada mnambia ngamdjo dja Marseille, wallahi, j'ai vraiment hâte. Nanyi ngamwambieni ukaya eka ngamdjao, kamna unu wona nidje, kamnipara ndungane na mba mndru. Ndami wa miche, parce que ngamuamini ukaya ngamdjo shinda n'assume. Merci beaucoup, Sitara. Ngamdjo shinda n'assume. Namzie, s'il vous plaît. Namwandzane ba hunu ridja ritsahe. Hunu ridja dje ritume. Ye manga inu kedjaka udja rimenye ze esprit kwa wanadamu wa pewu. Ingedjaka udja mdje mdhulumiane. Hayini mndru ngena ridhiki yahe eka nge hazini. Sha ridjihantsi ya ukaya, leo ngami hazini ndami na turamu, ntswandza none turamu. Ngami hazini ndami ne mwanama, ntswandza nimone mwanama. Na pvo mshahara wahangu kuna kaushinda urenge ridhiki yahangu. Bahi ngaruhambia bo mazababe nyinyi. Ba ngapvo wanadamu wendji wadjantsi hunu Farantsa pvanu. Warenge midji yahawo waitende za karodo mazefu waheze hazi. Ngodjo hundra wandru walo hazini, hari wala wandru wa mdji mdzima, ngwao mafitina kwatsuhandza pvwende mndru mndru wa djina, ikao tsi wa mdji mdzima. Subhanallah, inu twabia hindri inu. Inu twabia hindri. Nyi wanadamu hindri. Ridja manga dje ritume. Hayini mndru afanye hazi ya saidi mdzadze hahe. Sha mrenge za entreprise za Farantsa, mzirende hama nde za entreprise zaho midjini hanyu. Zintsi zaho midjini hanyu. Ya Latwif. Wanu wanadamu hindri wanu. Ngira be nyinyi mavampire hama ndanyi. Mwarende wanadamu wandza roho mbi. Mwahima hashari. Mwandzo mrende, ani mrende shababi nayi. Mwamenyele mba hazi. Mumenyele mba hazi yahahe. Katsusubuti yadja hazini. Kadjadungwa hazini. Non. Merci beaucoup, Sitara. Kadjadungwa hazini, raili haono, ya uka wanu wananya, walo mdji mdzima, nusu yahawo ngwafanyao hazi pvwadzima, wandjia harumwa mtsango. Hayini mndru, wi Haikal Ismail, wa alaikum salam. Hayini mndru ngurengo 13 000 euros. Mwezi, hayini mndru 1000 euros. Ola shababi haono ya ukaya vaut mieux waye yandjiye. Ili yahundre mna 13 000 euros wahe, yafanye mba projet. Hadja handjiya, alhamdulillah. Wala warenge ontsi piya. Bahi pvo warenge ontsi piya, tour yahe yahadja ngwamtabishao. Déjà ngasina 3 mois kwadjamnika emapesa hahe. Ola shababi haono ya ukaya wandru watso unike mapesa hangu. Wao ngwao ma capable wende wanifitini hazini. Comme quoi shini pande sha ndrabo. Ola shababi hadjihundru hadjiretire. Katsusubutu yende hazini. Haula upe wananya wamfanyia. Ya Rabbi. Inu hadisi hindri, subhanallah. Wanu wanadamu warenda. Radjamaa ngani mratsolewa ukaya no, nanandze mwanama, nanandze mwandzani wangu, nanandze mwanama mkomori, weyi ha tabiya hodja pvanu, she wanadamu warende ha ze roho mbi, bahi ke windji wahanyu, nyi ubaki harimwa ze commentaire fantôme, ndanyi mablédard mwapvira ho baharini udja hunu. Ye wondo, sontsi piya ripviri mo baharini. Tsi nde rabala roho mbi, sha tsi ndo wana wazalwa pvanu. Eya nguho hawo yaka harumwa taabu na ani, yaka harumwa taabu. Yaka harumwa vraiment udziro. Katsuona imani ya ukaya pvanu mwanadamu woyi. Hende habaki Sénégal, habaki Turquie, habaki Maroc, habaki Égypte, habaki Libye. Izo zontsi piya yahundre ndziya. Yadje hunu yadje yatsahe hazi. Tsoyi ha souffre, tsoyi ngutabiho, ngamdjo na mmenyele vie. Ngamdjo na mmenyele maesha. Merci beaucoup, Sitara, pour les roses. C'est très gentil. Est-ce que c'est normal ? Est-ce que wo binadamu ? Est-ce que wo usilamu ? Izo ndizo mtsohandza riwaniliye ye utsona mindru, ye utsona mindru mi tulamu ngamdjo mwaniliya. Halafu ho waniliya, muwaniliya avec le respect. Ndjo djuwa ndje ndonose mazababi fantôme wanu, pvanu en public. Sha, jamais, c'est pas mon truc. Sha eka kwadjamnike mapesa. Wallahi na Mnyezi Mngu ngamdjo mbenuwani, nibenuwe ne midji yahanyu, riconvoque mdji wahanyu, mdji wahanyu ngamdjo utambwariya. Ngamdjo uvumbuwa pvanu hata midji yahanyu, hata wamrengeni wamlapveni kimdji watowe mapesa he shababi woyi. Merci beaucoup, Sitara. Watukufu, ça fait mal, wallah. Ça fait mal. Halafu ngodjo hundra le culot et le courage yahe mafantôme wanu, wado para mndru. Turamu, pvanu ngodjo hamba sujet hatru. Ye mndru waza katsi katsi mparani, simwambe kamnike bwana, ye motro we mapesa hahe. Kamnike shababi we mapesa hahe. Mwamba ngamdjo komnike usiku mdjo kahandza. Déjà ngasina 3 mois ngarafanye 4 mois. Kamtsumnika, halafu ngo hontsi ukaya ngamdjo ndo mriyani. Nyinyi nde mniriya wo mtsudjo ka uparo djo subuti mnidjiliye. Ngamdjo uriya kamna uparo djo subuti mnidjiliye. Merci beaucoup, Sitara, pour le cadeau. Kamna uparo subuti mnidjiliye mimi. Bo tula ngodjikazo, oui. Mwanamme yo udjikaza. Na mwanamme yo uassume. Wala walo Marseille piya presque mabani hangu. Salam, bo mze. Piya mabani hangu. Walo Boulevard National. Wo urambwa ka Turamu, c'est un mec. Turamu, c'est un homme. Yeka ndo rendresiwa. Yeka ndo shangaziwa. Ne henu djo ndjiliya. Kana ushinda yanishangaza. Sha ngamdjo assume. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Shababi ngamhambiyo mahadisi. Riziki ya mkana mwoke hiza. Ngamhambiyo tant que frère. Riziki ya mkana mwoke hiza. Kamakini be mapesa ho ngadjo ulawa. Na ungadjo ulawa ha sababu ya Mnyezi Mngu. Ko hitswani haho, udodjuwa ya ukaya kudja dhulumu mndru. Hudja ngosimbuhe ze nvu zahaho. Kutsina kartasi. Wao tsi ndo wa kutra hazini. Kamakini ba ngwadjo uyatowa. Rawandza, rakwadjandza. Ne riziki yaho ngiyo hunu manga. Heni ya hadja riziki yahe ngiyo. Ike riziki hisa Mnyezi Mngu utsodjo onese eza hahe. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mngu yarinike mwiso mwema. Mnyezi Mngu aridjaanliye rike wanadamu wahandzana na upvendzana, rike wanadamu wa uhimiliana ha ndjema. Wanu wanadamu warenda, wanadamu watsodjuwa ukaya karika konyo ndzima djeze kabila zindrwadjina. Karika konyo ndzima djeze kabila zindrwadjina. Sha ritsohimiliana ha shari na roho mbi, bahari weyi katsina kartasi, ngufanyo hazi. Wanadamu wanga walo hunu manga ushababi windji, walo misiruni wao kwatsina kartasi. No walo na kartasi wao wazihundru ha tabu na mashaka. Wafanya paksi, wahulu, wafanya tout ce qu'il faut, wahulu, hau wadja, walola, wazaya, izo zontsi piya sha watabiha ho yahundrwa. Djo wadzadze hatru walo Farantsa pvanu, nusu yahao wahundra makartasi, ridjuwa ka windji kwatsubala madzina hao. Bo tula pvo ngufitini yo ntsu fitini Mfarantsa nguzidjuwa. Windji kwatsubala madzina hao na ungwa enshiyo. ngwasomo Komori, wohidja, wafanya ze vie zahao, wazaya, walola, wazaya wana, o wana wabaliya madzina ikao yo tsi yaho wa baba hao wa kweli. Est-ce que izo ndrabo? Bo Twila ngorongoa, ntsurongoa shifarantsa. Eka mtraduise nyi nde mwonao. Sha zinu ye mfarantsa nguzidjuo ndro. Ya ukaya ye femme seule, c'est pas vrai. Ngodjo hundra mwanamshe uzayo wana, haza wana watsanu, haza wana sita, katsina mdrume. Est-ce que pvala kweli mfarantsa nge mdjufumu? E pvala kweli mfarantsa katsidja ukaya pvala ngauna mna conjoint. Ngauna mdru ulo pvala ukodja Burundi. E pvala hudjimitsa, wo ngwelewa ya ukaya, unu msahilisho wa maesha, sha ze femme seule zila hambwa femme fantôme. Zila za ndrabo. Yapvo hayini rifanyao, ye mzungu ngudjuwa izo rifanyao. Yapvo eka itsoka pvo narongoa pvanu yapvo ngo rifitini, ntsu mfitini yani. Ndatsi za sinema. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Wanu kaya, na mzingaro wingu. Rizingare shipvandre sha ntsi. Moi, Thuram, je peux, ngamdjo djuwa, niwane combat yahe mwanama woyi, shababi avec master, haukaya woyi katsina mindru, katsina mihono, wakati kao katsina maesha, katsina kartasi, mumenyele maesha hahe, mumwangamize maesha hahe, c'est pas bien, wo upeu, yo roho mbi. Nguna djali mwanama Alma Gallardo, ukaya yo semblant. Yapvo baada mfanyo message na wamnike. Haukaya wanifanyia mna chantage wa menace, hama pvala ngwaparao mdafana Boulevard National wa Mshangaze, hau ngwaparao mazababi wa hara wa Shangaze we Nourdine, sha hari ngwaparao Thuram, le guerrier. Je suis un guerrier, ngodjikazo, depuis aux Comores jusqu'à en France. E mazabibi wo walo Komori, ho Basha, ngwadjo témoigner ukaya, mi tsi doria, na mi tsi mtsovu adabu, mi tsi mdjeuri, mi tsi doria wandru. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Wa alaikum salam, Serena Ben. Mnyezi Mngu adjaaliye ukaya mazababi wanu, haukaya ndiyo radjo handza, ye amani, wanike mwananya we mapesa hahe, ba c'est pas normal. Warudi tsena dodjo ka wamenyele mwananyao, katsu subuti enda hazini, hauka ngono ka raili kwatsu mnike mapesa, yapvo wadjo subuti wa mbalance. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, insha Allah, yarinike mwiso mwema uhandza hi Rabbal Alamin. Merci beaucoup, Darwesh. Longue vie à toi, mon frère. Nana mi, nanyi wa Komori mlo hunu Farantsa. Wendji wahanyu mwadjihantsi hama fitna. Mfitini wananyanyi. Mlo harumwa roho mbi muhazini. Na mlie Mnyezi Mngu lo djoka rilawa harumwa taabu. Rilawa harumwa ntsi ya maskini. Ridjadje ritsahe. Hani mdru haru hatseshe famiyi yahahe. Hani mdru ngena riziki yahahe. Katsi ya uhimiliana ha shari. Rido menyeliane maesha. Subhanallah. Watukufu, ngaridjo harumwa deuxième sujet. Ndo ukado wambiye mazababi wanu ya ukaya, tsikingia, tsirwawa. Vraiment ndjo djibu wakanyi wangu. Fanye wana konsu mfanya mkaho mwendezani. Hauka mwana mbiya mdja, mi ndi nadjo mtsahani. Hauka nyi wanadamu wa peu. Nyi ntsi wanadamu mlo na roho. Mwananyanyi, mwananyanyi mfanyo hazi ndzima. Woyi ndo wakati mumsubiseo, mumtabisho bari katsina kartasi. Watukufu, ngaridjo harumwa deuxième sujet. Et deuxième sujet, ça va piquer beaucoup de femmes. Mais vraiment, désolé. Ça va piquer beaucoup de femmes. Presque les demi-mamans. En tout cas, numwandzani, mumtukuzani, numhimiliani nyi wanashe hangu, wadzadze hangu. Baika wendji wahanyu nyi utukiwa karamba mama. Wendji wahanyu karamba kwezi nyi utukiwa. E wakati ndjo ukaza le foto la Maturamu pvanu, wendji wahanyu mdjo subuti mrambo ukaya, heni ulo na 55 ans, 56 ans, hadjo zaya Thuram. Hauka Maturamu nge harumwa décalage, nge harumwa ani, ye âge ya 55 ans, 56 ans. Wendji wahanyu baada ngamwandzao madjeni, kamtsukubali wo udzadze. Kamtsukubali wo udzadze. Wo udzadze ngamharayao. Subhanallah. Watukufu, ngamdjoka, ça va déranger beaucoup de mamans. Ntsina umakini respect uka mi umwandzani. Ntsina umakini uka mi umwandzani. Woyi shababi ikao yadjuwa mwandzani wahe, wo tsi mdji mdzima sha wadjulana hunu Farantsa. Baanda wadjulana, wo udungana wendo ha mdzadze hahe. Baanda wadungana wendo ha mdzadze, ola shababi mwandzani wahe mwana wa mdzadze, wako udungana wendo ha mdzadze, oha mdzadze hahe, wenda walimba hindru, ola shababi wola hadjuha na mdzadze. Yapvo ngamuamini ukaya mdzadze nde yandisa ze regard fantôme, ne ze sourire za kibatwani. Hata ola shababi hadjihundru ya ukaya mdzadze hahe ngu fréquenter ndene mwandzani wahe. Ha zila dalilu yaonao, ne za taratibu ikao mdzadze yafanyao, eka hadungana ndene mwandzani wahe ngondo dahoni. Zidja zimtabisha, zimtabisha. Hende hata hambia mdzadze hahe, ntsuelewa, utsido fanye heli la kanga mdamne mwandzani wangu, utsido, ne jouez pas comme ça, maman, c'est pas bien, c'est dégueulasse. C'est dégueulasse. Si udja ho ndahoni, rahana djaka udo dungana dami na hodja pvanu, kudja paro henda hata wado fanya zinu ngo ufanya. Rodja pvanu ngwambo mafitsi mama, c'est pas bien, ngo délire makali maksobidi uyambe, ngo ligate comme quoi mi mwana haho kudja paro nigate nodja hunu serari, ko hundra mba hindru lilipvo mtsana, rangu wakati nadjua ye shababi woyi, hudjihundru, anduga dami ne mwandzani wangu woyi, ngodo ngofanya ndrongo zindji ka bo mama mi mhara. Utsisubuti bo mama ufanya ndrongo zo ndizo ba ngamdjo tabia mi nde mwana haho. Woyi mrubani hangu. Ola motro nguono ukaya mdzadze katsuzia, ngazimtabishao, ngazimdérangeo, elle cherche une solution à sa maman. Elle cherche une solution à sa maman. Wanashe hangu mi umwandzani, ba ike y a des femmes fantômes qui viennent, y a des mamans qui commentent n'importe quoi. Je suis là pour respecter toutes les femmes. Et je suis l'avocate des femmes. Mais si vous faites n'importe quoi, kena uzia kaka nimconseilleni, namwambiani ukaya izo kazirendwa, yo udjo kaundjia nyoha na ndjie, sha mi tsi mnafiki. Heli nko mrongozani kamrende nayi, yo tsi ndeli nko rongozi wanaume makaribo shika warende nayi. O wanawashe murongoa d'une manière hamaste. Hauka mumwaniliani. Sha ngamdjo hundra des vampires et des vampires. Wadje pvanu wado hamba weyi djau comme si j'ai besoin de vous. Je suis pas venu là pour vous draguer. J'ai pas envie. J'ai pas envie de vous draguer. Mu répète, je suis déjà amoureux. J'ai déjà quelqu'un que j'aime. Yapvo mdru atsido kana vizo kaya tiramu, n'importe quoi. Vous pensez que je vais venir là de dire que tu me plais ? Va au diable. Ngudjo hundra shetwani ambe ngudjiwa nao. Sha mimi, lahu. Jamais. Eka mdru déjà hasa hahundro wahahe, ya mwandza wandza nao, mdru kakana mbanu kwambwa matso male. E différence yahangu na wendji, ntsina udjua ucacher ce que je ressens à la personne que j'aime. L'importance de mi humrespecte. L'importance de mi humrespecte. Ra, baada ndjamlola ntsi mbenuwe, hauka riziki ya ndola Mnyezi Mngu ndo witliyo, yapvo ya pas le moment que je vais afficher une femme, un enfant de quelqu'un, maudu ndjamlola, ya menye hau ya sidjini. C'est l'importance. Halafu ngodjo ona wandru watsongodja wado commenter, wana mafitsi comme si je suis intéressé de vous. Je suis pas intéressé. Quand je suis pas avec, là je vais chercher la bonne personne. Mais je suis déjà engagé. Butira yo, oui, c'est la vérité. Yapvo namlo tsana commentaire wa muhero wa baya, ndidja mufanye batwani comme quoi je suis là pour vous draguer. Je suis pas là pour vous draguer. Ikawe shababi zimtabisha, zimdérange, ngazimdérangeo. Baanda ngazimtabishao hambia mdzadze hahe ukaya mama, heli udjicomporte, ukatsungana damne mwandzani wangu dja pvanu. Je suis pas content, je suis pas fier. Ziya bo mama ba tsi ndjema. Ola mdzadze kadjaziya. Hadja hambia ola mwandzani ukaya rangu leo utsido djo dahoni. Na pvo mimi ntsutsaha wendo hatru. Eza djinu na banga mwele ukaya, dauna mama hangu ze ndrongo niwonao ntsudjiviwa. Ola shababi no kapvatsi ndrongo ngwambo ola mdzadze hangu djo subuti fanya. Amba nono ntsutsaha. Mi nde naho bala wendo hatru. Ntsutsaha wende. Idja ola motro hapara mdzadze. Na pvala déjà wasa watriya paksi ndziani. Wasa watriya paksi, mdzadze nde na ola motro, hanika ola motro, harengea ola shababi ola nyumba, na mrentsi bo wadzadze mkinaye, mrentsi o uzulifu wa kishahawa, mwandze mdo djipatsa aibu, hasiya pvwende harengee motro ola nyumba, Baada motro katsudjuwa hwenda hula mdzadze. Baada mwana wa mdzadze hamba ntsuandza uparo djwendo ha mdzadze hangu. Ntsutsaha parce que ce que je vois, ça me fait mal. Na ike zo nifikiro kutsuzifanya, beka ngozifanyo ngaridjo mana. Subhanallah. Ola mdzadze nde harenge nyumba. Ola mdzadze nde harenge nyumba, hanika ola shababi, ola shababi nge yapvo warenge, wafanya Pacs, ye mwana hahe ngudongo ishiya ze habari ha ukaya pvanu ngapvo wanadamu ikao wala hitima, okwashindu baya ze hanywa, ola shababi ola haka udéliré, we Hamdani Djanfar, mon frère. Longue vie à toi, frérot. Ola shababi wola katsuba ye mna hanywa sha ngudongo towa pvwapvwa. Baanda ngu sorte dene mdzadze wahe mwandzani wahe. Baanda ngu sorte dana, merci beaucoup Sitara. Ngu sorte dana mdzadze wahe mwandzani wahe. Mdzadze atimizi dans 265 wendo. Utso uona haya, ulo mdru mdru hazi, usubuti urenge shababi, ulo na 27 à 28 ans, wende wamrenge nyumba. Finalement shababi ola yahubayi bwe akili, hata mfanye Pacs. E wana haho wadje wadjoka pvanu mama hafanya Pacs, dene mwandzani wahe. Inu sujet ya hale, ikao rangu usiku ye sujet inu, rilo na 2 mois, 3 mois, nakawi étudier, nakandze shababi woyi, nakandza ruhundre namna. Leo nde raumbiwa djeri yambe, hauka ze ndrongoo zishiliza mpaka, en tout cas ola shababi apvasa rizamba o katsi daye na mdzadze. Hahundru ye Pacs, mdzadze ngena fikira, yandze ende amenye ila Pacs, sha ye shababi hasa, ngufanyo hazi, ngudjidébrouiller, ngena CDI, ngudjo shinda bo mdzadze, yahundre kartasi, ba ike humenye ye Pacs yahaho. Ye Pacs yahaho, itsongo hahundru hazi. Merci beaucoup, Hamdan Djanfar. Ye Pacs yahahe itsongo hahundru hazi. Yapvo apvasa kahwende humenye. E maesha hahe ngadjo ukiri. Haukaya ye CDI yarenga, ngedjo mrenouveler ye séjour. Yapvo ngamrudi tsena nuhambe bo shababi wewe. Uwo upe una roho mbi hobaliwa ni mwananyaho, wende warenge mdzadze hahe. Kedjamba huono e mwana mshe hahe. Humwambe mwananyaho ke mwana mshe haho hanidjibia. Ndjo djuwa nilole mwana mshe haho. Ko ngena wanashe wahe walo na dans le 25 ans, 26 ans ho daoni. Sha huono ya ukaya ngodjo hona mdzadze. Zinu ndrongoo zindji presque ya mablédard hama tula mwalo hunu Farantsa. Wadjihantsi ukaya kwatsutsaha mabani hawo, hau wanashe wawo, sha ngwarengao wadzadze, bo wadzadze, wao ndo wawekao, walize friti, hau waleme wa zesprit, hangaji mashihu na djana, wadjihantsi. Djuwa hanyu, owandru waume hanyu kamtsu wastehi, kamtsu wa respecter, mbaki ha urenga mazababi, kartsudjuwa pourquoi. Mndru wasuli dans le TikTok ya désignal encore. Mwana ulo mhuu ulo mndru mdru hazi. Hauke mwana ho mwana mme mhuu, ngena dans le 31 ans. Ngena dans le 31 ans. Ngutabiho, ngusouffre, raili hadjoka ya mdzadze hahe, nguyenshi daye ne mwandzani wahe. Yapvo bo shababi we mwanadamu wa pewu. Ngeno wanashe wahe yapvo. Udjo djuwa wambe mwandzani waho, ukaya ndjo handza nilole mwana mshe waho mdzima, hauka wandru djuwa udungana, mndru hasitirile daho, sha ngodjo warenge mdzadze, ba wo nde ulo faible, ye esprit, yasa yatrawa. Ntsidwa zeka tsifanya sujet, ngasina 4 mois à 5 mois, ya mdzadze ikao, yakao yenshi nde na motro, wakana rendez-vous l'hôtel, ola motro hamba katsuhenda, kadjenda, baada mdzadze hamulie iPhone 14. Hasi yapvo ndambie wana hahe, wana hahe kwadjaelewa ye hadisi ye version ya kweli. Sha wakandzo ndo watsahe shababi wamue baada e shababi yatrawa. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, nyi wadzadze hatru mlo Farantsa pvanu, mkane mbanu kwamba sitara, ba zankili zitrawa, ngamwandzo mdunge mparwa na aibu, mdodjo kazi nkazifanyishiha, mdrumme haho mwandze, umwandzize, urespecte wana, sha mkantsi ngamlovo danyi na wandru, watsalaze hanyo, ngamyensho danyi na wandru, watsona hata biswara, ngwadongo mvumbuwani comme quoi, ngamsorte dami na mdzadze fulani. Vous pensez que Mama Thuram qui est à Moroni Bacha actuellement, nodjuwa ka ngwapvo shababi bani hangu yamenya mdzadze hangu ya nkili. Yamba ngu sorte de na Mama Thuram. Wallahi, le moment que je vais aller aux Comores, ndjo enda na mtimizi. Ndjo mtimizi. Haukaya ha jouer avec le sentiment faible de nos mamans. Pour jouer avec le sentiment faible, c'est pas bien. Rumiye langage yaho. Bo wana walo pvanu wendji, ngwarengao kabila zitso zahatru. Na mrumiye ze paroles fantômes mlo nizo si mablédards, ritsaho wana wazalwa pvanu ko ngwao pvanu riwalole, rirantso rongoa wadzadze hao. Mnyezi Mungu naripvonese sharia hanyu. Kamtsuhundra le courage et la force ya ushinda mrongoe wana wawazaya. Hata mwalole. Sha ngamwendo hata mrenge wadzadze hao watso ushinda. Subhanallah. Vous pensez que moi, Thuram, je vais aller prendre une maman, bani hama Thuram. Na pvo ngapvo wana sema jeune. Comment je peux pas trouver le courage de parler alors que j'ai ma langue, j'ai ma bouche, même de shifarantsa, sha ndrabo, sha kiblédard, ngaridjo ushirongoa nerivuke. Parle en français, même si tu parles n'importe quoi, ngodjo vuka. L'important c'est relewane. Sha mdjihantsu ke bazi hanyu, mwende mwarengo wadzadze, walo na wandru waume, muwamenye ze esprit, wado mnikani mali, na mnikani tout ce qu'il faut, na waprofite, na pvale mwana hahe udjodjuwa, uhime bavuni umtsahe wadisi nawe naye, yake mdrumshe haho, finalement, o wadzadze watru barumwe piège. Mdzadze hama ndawe urisa, ngamditsi na be urisa, haukaya c'est déjà trop tard. Hugate shababi wo nde mwandzani wahe e mwana haho. Husa humtoleya kartasi, Mnyezi Mungu akauhulipva, apvasa rizambao, ha ndezahe hahulawa. Hendzahe hahulawa, hahurantsi. Na mi wona mal, un jeune, d'aller trouver le cul et le culot, yarenge mdzadze bani ha mdzadze hahe, de trouver le culot, hata yandje ya excité. Yake ka sente ka c'est comme ma maman. Ndjamba amour n'a pas d'âge, amour n'a pas d'âge. Ngamdjo kaya mahaba, kadja heya na âge. Hudjodjuwa ukane 30 ans, ukane 38 ans, ulole mdzadze ulo na 60 ans. Sha wo humlola ya umastehi. Sha tsi usorte, tsi usorte udjo kaya y a pas d'amour, y a pas amour dedans. Mais y a shetwani qui pousse les choses. Il y a des signals. Et live ngedjo coupé da, ngedjo coupé watsi hale parce que ngapvo signal zindji. Ngamdjo kaya mahaba tsi mpaka âge, mtsidjo shangaya. Ntsi contre. Parce que petite awa hangu, je suis plus âgé que elle. Yapvo ngamdjo ka mahaba tsi mpaka âge. Sha mdzadze ulona dans les 60 ans hwenda, eka hutombe amour na shababi. Eka hutombe amour na shababi. Ye mrenge ya hulole sha mtsidjuwe. Oui, mwanama Irshad. Mrenge ya hulole, sha ne jouez pas avec. Sha mdzadze horenga risque, mdzadze wa kamili. Udjo urenge mwandzani wahe mwana haho. Umtsahishe nyumba. Ne mwana haho dambala udjo dahoni. Kudjaona kayo urisa. Merci beaucoup, merci beaucoup. La belle Marina. Merci beaucoup pour les roses. Wodjuwa shababi mrenge mlolane, ukaya Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam halola Khadija. Khadija, elle était plus âgée que Mtrume Muhammad. Mahaba kadjaheya na âge. Sha mtsihibane mpwa mwaha. Mtsindjiye mrende nayi. Mtsongo Mnyezi Mungu yake kakaradhi nanyi. Sa isinyalewa. Tsimwambiani ukaya ye mabibi walo TikTok, wao vraiment ngwao pur. Déjà, wabaki 50 secondes, live ngedjo udjicouper. Au kasa isinyalewa. Vous affichez page tsayinu comme d'habitude. Sha ngamdjo ridini, ani, ngamdjo ridini, nipatse live tsena. Yapvo dans 30 minutes, live ngedjo udjicouper. Au ka tsimwambiani ukaya. E madjindru wako usignale live ya Thuram ya TikTok. Kwadja paro henda watsaha wamanao, washindanao, watsulanao zengo TikTok wasignale. Sha ngwadjo hudja wasignale Thuram, ikao Thuram, il est là, il parle des choses pour que ça change. Sha ngapvo wanadamu ikao, ngwao yapvo, ngwasignaleo baanda kwatsi content, she problème, nyi mlo TikTok wapvasa mbabu hao la plupart ya hanyu, tsimtrendeyani harumwa ze réseaux. Tsimtrendeyani depuis longtemps harumwa ze réseaux. Hofanya live, halafu ye majaloux ne makaliboshi, Wakantsi no wakati ula myarongoa, wakase. Ba ngarambe, ngedjo udjikupia pvasa. Mais ngamdjo pasa ndrwadjina. Namtsobaki, parce que déjà yo sa isignalé. C'est déjà coupé. Boum. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu yarinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu yaridjaanlie djo kana heri hunu duniani. Yaripvwene shari shaho wanadamu wa pewu. Zahema zababi watsowona haya ya ukaya, woyi nde mwandzani wangu, na nifanye hayini za ufanya, nistehi mdzadze hahe, nistehi ye famiyi yahahe, sha hadjihantsi, wadjihantsi ya ukaya, ndo udjuha, warende nayi, watsimbe mbi, warongoe wadzadze wandzani wawo. E mwanadamu hama ndawe, kudjashinda wahundra namna ya upvira, sha ndo urenga ye mdzadze hahe mwandzani waho. We mdzadze kudjaona ukaya yo nde mwandzani wahe mwana haho. Huwamanisa, yo nde shetwani, no ubilisi, bo mdzadze hatru, wazifanya. Kudjaona ya ukaya vaut mieux que j'allais prendre un grand comme moi. Au nirenge mdru ho ndziani, sha nde mwandzani wahe mwana haho. Isignalé wata ikupelwa bo ngamdjuwao, hauka ngamdjuwa ukaya makabwabwa ngwao wendji, mabibi ngwao wendji. Wale washa ndami hau ndanyi nyitso signalé mkupe, pvangu mimi ni continue. Nyatso rudi nallume, parce que c'est mon téléphone. J'ai un crédit. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Mnyezi Mungu yarinike mwiso mwema. Nambiye shababi woyi. Yeka mdzadze haho nde yakafanyiwa zo wewe. Ko ngawe ne mwananya mdzadze haho hunu Farantsa. Ngawe ne mwananya mdzadze haho hunu Farantsa. Est-ce que ngawe na garantie uke mwananya mdzadze haho kana ushinda yende hata bilisi yo ankili yarendwa nayi ni shababi hama ndawe baada hurenge mdzadze hahe mwandzani waho? Subhanallah. Watukufu, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu aridjaanlie rike wanadamu wa ukana biswara. Riwone zirisao zinu kao nayi. Ho mdru excité haende yatsahe mdru ulo faible. Zabari hindri si mazababi rilo mafenya à ce point. Ho ushinda ritsahe mabani hatru, wanawashe, wazalwa hunu, rende hata wake wanasha hatru. Zabari renga wadzadze hatru, ritso urengo wana wazaya. Zabari hindri ritso ushinda rarameno wana wazalwa pvanu, watsongo urengwa ni mabundi na makwendzo na makafari, ndo watsongo wabaibu, rilo ma faible ho ushinda riwaramene hata warandzi. En tout cas, moi, je suis pas faible. Je suis pas faible, moi, Thuram. J'ai ma bouche et j'ai des paroles à parler, à dire. Bo Thuram sha, eka ngawe na parole idjo ka hulola rangu hale, ngudjadjo baki ya watabasa. Oui, je peux pas profiter. Je suis pas un homme que je vais profiter. Je suis un homme que je veux la sincérité. C'est vrai, 99 % ye mahaba yashashiza, hosoma ze couple pia. Mais moi, je veux et j'aimerais avoir de trouver l'amour, pas le profit. L'amour, mahaba. C'est ça, mahaba. Sha eka tsika handza depuis que je suis en France, nilole ke mvu, ika nitsolola mdjivuriza. Pourquoi pas? Est-ce que nganyi mabogosi, katsula mwetsi bogosi? Est-ce que nganyi na muscle, katsula mukatsina? Est-ce que vous avez des rigueurs que j'ai pas des rigueurs? Est-ce que vous avez des paroles que j'ai pas des paroles? Vous trouvez le mot à dire de vous marier que Thuram, il peut pas trouver? Combien de mariages qu'on m'a proposé? Combien de femmes que je vois, il y a l'amour, mais moi non. Je peux pas me marier avec une femme que je ressens rien. Mais j'ai patienté et patienté d'attendre Allah de me donner la bonne personne. Inch'Allah, bientôt, handza Mnyezi Mungu. C'est ça. C'est ça. Halafu ho buwa ze hanywa, mhadisize, owana wazalwa pvanu, wake wandrwashe hanyu, ngamwono mbuliyo wadzadze hawo, owadzadze hawo wala déjà, ngwao, ze esprit zahawo zidanganyiha, ngwao ma dépenses, ngwadjo mrenga nyinyi watoto kwana udjifikiriya. Oui, Djanfar. Oui, ntsina muscle. Kwana udjifikiriya. Wadzadze hangu, s'il vous plaît, s'il vous plaît, namdjirespecte, namdodjwa mbandru ya wona haya, mtsidjipatsa aibu, ye mdzadze wendizo, hasa wanahe wadjuwa, ukaya hafanya paksi, daye ne mwa e shababi, ulona ye 28 ans, shababi ulona dans le 28 ans, ikao hafanya paksi daye naye, na mdzadze ngena dans le 65 ans. Wo nde mwandzani wahe mwana hahe. E mwana hahe yakadumbala hondo dahoni. Ola shababi hende kadjaona mndru wa umrenga. Tsi ndo wanashe wahe mwanamme ola, sha harenge mdzadze wahe mwandzani wahe. Pvahe mdzadze ndizo ha accepter relation. Hende hatsaha nyumba, hahantsi shababi ola, hata wafanya pacs, ye shababi hahundru kartasi. Apvasa rizamba yo shababi hatrawa. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, insha Allah. Mnyezi Mungu yarinike mwiso mwema, insha Allah. Mnyezi Mungu yaridjaanlie heri na baraka kwandza ya Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu yanike sitara wadzadze hatru. Yadjaanlie wadzadze hatru wane mndru yakinaye. Bo, worenga mndru dja turamu. Ça se pourrait nde boulevard national yende yahwanihe. Yende Gamaze yende yahwanihe. Yende place d'Excès yende yahwanihe. Yende place Kafou yende yahwanihe. Ukaya ngamina mdzadze kadha tsimrenge. C'est pas bien wadzadze hangu. S'il vous plaît. T'es amoureux à un jeune. Fais mariage avec. Fais mariage avec. Au lieu de faire n'importe quoi. Usalise wana haho. Usalise famille haho. Wotsi ubinadamu bo wadzadze hangu. Wotsi usilamu bo wadzadze hangu. Ngampao mwaha. Zeza hawa tsimenye ze esprit. Mla tsirenge fikira fantôme ya ukaya ngamina manque ya mahaba. Ha ukaya kena uparo djokiri bo wadzadze hangu mlo ne 65 ans, ne 60 ans, ne 57 ans mwendao. Ike ka ngamdjoka ushinda muyenshi mahaba dju wana hanyu mwazaya pvasa. E maba hanyu yaka à l'époque, mkauyenshi nda nyinyi wababa hatru, kapvwadjaka ze bisous ne ze câlins en 100%. Kapvwadjaka ze caresses en 100%. Kapvwadjaka ye omzino en 100%. Sha mrende hazini, mwana, narende rizaye. Apvasa y a beaucoup de méthodes yahusu ma jeunes walo harumwa mahaba. Izo ndizo mwa iza menyani akili, muparisa shababi, yalawa barini yadja hunu, ngutsonga mndru bani ha mdzadze hahe, hafanya ngo so ndizo, hata mdzadze ola hamenyi akili. Ça, c'est quoi ça ? J'ai jamais vu depuis, hein. Si, tu peux pas voir ça. Wakati waho sa uhisa upviri. Respecte-toi. Laisse ta fille de faire tout ça. Laisse ta fille de faire tout ça. Au lieu de faire toi. Ngwandzo les années 1900, 1950, 1960, wazalwa. 99 ou 85 ou 97, ulo mndru wa mararu. Ike wo mndru wa mararu ye mahaba wayenshi ale po ngudjoka uyenshi apvasa. Na mbule ma jeunes wafanya izo pia. She ma jeunes wao, e ma jeunes wao, wabaliya méthode za kibatwani, wadja ngwafanya wadzadze hatru, wadzadze hatru wadiwaza wandru waume hao, wamenye wandru waume hao, kwatsuandza wawaone, nusu yahao ngwarongoze mali zaho wana wawarumilia, warenge ze allocations zaho wana wawanika. Ça veut dire quoi ça ? Wa alaikum salam. Ya baba sabu wadzadze wangu ngamdjona ka tu ramunge mtsovu adabu. Oui, Chacha Prod, mon frère. Je suis pas mtsovu adabu bo wadzadze wangu. Ngamumrongozoni ili mkinaye, ili mbaki harumwa sitara. Angalie mwana haho apvasa. Angalie mwana haho apvasa. Toi que tu dis que je m'énerve, on dirait que c'est la première fois que tu me vois. À chaque vidéo que je fais, je m'énerve toujours. Parce que je suis pas une femme, je suis un homme. Je peux pas rester là de parler comme les femmes. Ça va être, non, jamais de la vie. Je vais parler comme un homme, parce qu'un homme, mdrume nde mwandzadji, mdrume nde ushangazo. Ye heli nirongowao pvanu, c'est pas, ntsi sawa ka ngamono petite A, nimrongozo petite A. Yeke heli nirongowao pvanu, nde heli nko urongowa wakati wono petite A, hadjoka hantrawa hale. She heli nirongowao pvanu ye différence ya hule. Yeka ngamumono yo makalima ya sukari yako ulawa. Eka ngami dami na petite A ngamumono, c'est les paroles sucrées. C'est les paroles sucrées. C'est les paroles miel. Yayo nde makalima ikao yako yapariza. Sha ngamfikiriya ukaya, yapvo heli turamu yarongowao, yapvo à n'importe où il va être agressif. Non. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, insha Allah. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema, insha Allah. Oui, Hamdani Djanfar. Subhanallah. Ya Latwif. Wadzadze hangu naridjistehi. Hupatse mwana haho aibu. Hupatse mwana haho aibu. Hurenge mwandzani wahe mwana haho. Hufanya pacs ndawe ne mwandzani wahe. Humrengeya nyumba. Ye shababi oyi hahundrwe pacs. Hende za hauka kadja djiparo djo hulola. Hauka kadjaka amoureux. Sha kandza ya huprofiter. Est-ce que wo usilamu? Non, c'est pas bien. C'est pas bien, wana wadzadze hangu. C'est pas bien, mes sœurs. Respectez-vous. Respectez-vous, s'il vous plaît. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, inshallah. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema, inshallah. Merci, Moni Abdou. Mnyezi Mungu aridjaanlie rike wanadamu wa wona haya. Rike wanadamu wa ukozizana. Il y a des gens qui voient que tu rends muhimu mshe wahe ngudjo hileleya. Il y a différence de parler dans le réseau pour parler aux gens vraiment. Walo na magayo hitswani, la plupart yahao. Il y a la différence que je parle ici, je te téléphone avec mon bien-aimé, ma petite charmante. Différence ya hule sa. Yahe makalima. C'est ça. Watukufu, ngamdjo risamihi. Sha ika ngapvwadjoka des paroles à changer. Ya wandru wadjo kwandza participer, wanike mdzadze we conseil. Nane sujet yahe mazababi warenge mwananya wo 13 000 euros. Owalo TikTok, mndru ngudjo djuwa pvehe invitation yapvo. Yarongowe, owalo Facebook waishiye. Owalo Facebook, ngamdjo udjuwa mpare, e téléphone ndzima ngiyo laho. Téléphone. Désolé, parce que ntsaho téléphone. Heni udjo kahandza, ngudjo djuwa pare numéro ndjo itowa pvanu. Ya participer, au mndru apvehe e demande TikTok yarongowe, walo Facebook wadjo mwishiya. Ridonne mdzadze, wadzadze hatru conseil. Nana ye mdzadze we yadjoka ya, iyo tsi conseil ya tahali, hauka ye motro hasa hamtrawa, mdzadze nge harumwa chagrin na taabu, baanda haka hatombe amoureux, amoureuse ya shababi ikao haka mprofiter mwandzani wahe mwana hahe, apvahe madjitso yadja. 07 74 00 76 57. 07 74 00 76 57. 07 74 00 76 57. Ani mndru ngudjo djuwa yapare, yaonyese ze rayi zahahe, ne ze fikira zahahe, zahusu ye mdzadze woyi izo yafanya, ne shababi woyi haukaya, ela wama kaitsi ya mdzadze bahi, hata shababi, bidi yadjokaya woyi nde mwandzani wahe mwana wahe mdzadze woyi, ngidjaka ubidi yafanye n'importe quoi. 07 74 00 76 57. 07 74 00 67 57. 07 74 00 76 57. Merci beaucoup, ma sœur, Mama Nadia. Watukufu, eka wandru kwatsupara. Ok, ngamdjo renge invitation mwanama Shasha. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema, yarinike kheri na baraka, yadjaanlie sitara so mwa wadzadze hatru, wadzadze hatru wadjistehi, wadjirespecte, wadodjuwa ya ukaya twamaa ya mndru mwana, neke mwana hende hata harambwa ka mdzadze wahe ngu exagéré, mdzadze kadjaziya, yapvo huka handze mwana, yafanye djizo ufanya hawo hawe mwana, yadja empoisonné hawe mwana, yadjilande nayi. Ngerambe mdzadze ikao ngawe na mwana, ulo na dans le 26 ans, ngawe na mwana, ulo na 31 ans, ngawe na mwana, wandru wa mararu, walo yapvo, husubuti, hurenge shababi, wa âge de 28 ans, humrenge, ngawe ndo naye, husa humnika maesha, haukaya, humfanya pacs ndawe naye, humrengeya nyumba, ne yaka hubali mwana e shababi udjo dahoni, nde mwana haho, mwanamme, wo nde mwandzani wahe, sha vraiment Mnyezi Mungu naripvonese shari, sha ho wadzadze, ikao wali hitima, ikao ridjo handza wadzadze hatru wontsi piya ni mndru arenge prise de conscience, yadodjuwa ukaya pvanu pvahanu wabidi nindjiye, pvanu tsi pvanu wabidi nindjiye. Ho mndru yenshi, hau yale e vie meilleure yahahe, yoyo tsi mbi, sha ndeka ngiyo ya uhalali, sha ho mndru mdzadze, ho mndru subuti, yafanya ngo tsondi zo na pvo ngizo ze ndrongo za uharamu, Mnyezi Mungu naripvonese shari, insha Allah. Hata mpaka nde yapvo nyi mlo Facebook, ngaridjo mrantsini, rimwambiye ye shababi uya ukaya, kasuru ka ngodjo liwa, hosoni mwa mdzadze haho. Mdzadze haho djo mkinisha pvahe, yarengwa ni shababi, yamfanye zo ikao ndo wafanye mdzadze woyi. Pvaho nyi wadzadze namdodjuwa ya ukaya, namdo kubali udzadze, mdo kubali udzadze. Hauka nyi wadzadze, wendji wahanyu nyi kamkubali udzadze. Wendji wahanyu kwezi. Pvanga mwezi mwensende foto la maturamu. Ngamwandzo nimoneseni matwiramu. Nge mdo kubali ukaya pvanu twiramu nusu ya wadzadze mdo kubali ka mi mwana hanyu. Ba kena ukiri mdzadze nda bo mwana mmaha. N'importe quoi. Ça va vous déranger, sha ngamwambioni za kweli. Bo mwana mmaha. Subutu wambe bo mwana ha. Mwenyezi Mungu naripvwene shari. Oui, PDG. Na mdo hamba bo mwana mma, ntsina ka uparo intéressé ha na demi. Hayi bo tule, oui, ntsina we intéressé ha. Bo ha demi na demi. Yo ule na dans le 55 hwenda ntsina umtsaha. Tsi nyangu. Na mdo kubali ze kwezi. Mdo kubali kasi wana. Sha mndru ngu tape dans le 55 hwenda, katsu kubali ka ye mdzadze. Matwiramu raha kadja wasuli 60 ans. Namwishi, namwishi yendo. Matwiramu kadja wasuli 60 ans, raha. Yapvo heni ulo na 55 ans hwenda wo mdzadze hangu. Yapvo namrentsi ze semblant. Rumnikani kwezi mdo kubali. Sha rumnikani kwezi ngamwambo kwezi yedje. Omwendo waho wadzadze wendji asodo do hunu Marseille. Désolé, uhamba kwezi, uhamba yedje, kwamba mbona, hamba mbona. Ngamtsungaza mtsobali ya 30, 30, 30, rangu wakati mwaka ndro mararu hata pvasa. Mtsumakeni respect. Yo ngamwandzo eli mdjiste. Ngamwandzo mdjiste. Yapvo ntsumakeni respect. Sha hina mdzadze wamona wamba kwezi yetsu hamba yedje. Bo ma kwezi a yedje. Sha kuna hamba mbona bo mwana. Izo zontsi pia ngamwandzo, eka ngapvo mazababu walo hunu wa babaiha. Non, mi ndja babaiha. Ngarudjo ufanya hata wana hanyu lwalole. Sha kana urenga nyi wadzadze mwaza wana, aswati mizi dans le vingtaine wenda o, rudjo kaya déjà mzaya wana. Yapvo ibidi mkinaya hata mpaka ndapvo, boum. Désolé, izo nahamba. Eka zi vexe mdzadze, hau zi vexe mdru, hau ka c'est pas mon objectif. Sha s'il vous plaît. Namdo djistehi mdji respecte baidi ya bidi. Hata mpaka ndapvo, boum. Longue vie à toi. Wadzadze hangu, ngamtsaho samaha, eka izo narongoa zimtabishani, sha ngarandzao mastehi, ngarandzao respect, mdjistehi, na tsi ndo wadzadze pia, henu djo dji sentir visé, henu djo bala commentaire ya mafitsi, yapvo wondaye, hata mpaka ndapvo, boum, Mwenyezi Mungu narinike hatima ndjema, ohandza Rabbal Alamin.